Vidi lopta. Lopta, Dana. Daj meni. Eno je tamo. Evo, baci ti Kolja. Kolja, baci Boki u lopticu. Evo me. Tako, Dona, bravo. Daj loptu, Dona. Dona, daj loptu. Daj loptu, Dona. Dona. She doesn't want to give the ball to anyone. Dona. Daj loptu, Dona. Daj loptu, Dona. A pusti loptu, tako. Tako, Dona. Ode lopta, gdje je lopta, Dona? Kod Kolje. Lav. Nego ovo bude Aha, kod vas. she must take a bit of water. Nemoj sad uzeti, ne, može tu uvede. Pusti je nek pije, nek popije vodu pa onda uzme. Pitam se da li će opet uzme. Da. Tako, she's a bit... Ova loptica će Thirsty. opet kod vas. Dona, si se umorila? She got tired. Huh? Pazi još. Kolja has the ball. Tako. To snimaš pa u meni? Da. Da. Hajde, Dona. Sad. Hop. Gdje je lopta, Dona? Dona? Može? Ohoho. She took it. Daj, Dona, daj. Daj, Dona. No, she's not giving to anyone, tako. Look, the shells, Miloši, tako, I'm drying. Tako. The ball. Daj, čekaj, Dona, čekaj. Čekaj, stani. Daj. Oj, drži, Boki. Uhvati. Sad ću te ja, Dona. Samo stani, Dona, samo stani. Ondaj, Miloši. Glondaj, tako. Šta je radila? Povratila je na loptu. Boki said that Dona puked on the ball. Dobro, opraćemo je. Sad ćemo je okupati. Tako. Borjan is cleaning the ball. Where Dona puked? Malo je samo povratila, jel? A možda nije povratila. Ha, je sigurno je povratila? Ne. Možda je samo lopta bila balava. Ha? Ne znam, nešto je malo bilo. Ma nije povratila. Malo crveno. She didn't puke. Ali je to opet pojelo. Iscedio. Dona. Kako ja će? Dona. Čekaj. Tako, Miloši. Working so hard. Dona. Look at my room, Miloši. I mean our room. Tako. Otvori se sezam. You see, it's all done almost. Otvori se sezam. Tako. Sad idemo da nađem tu dom. Mnogo te volim, Miloši. Gdje smo mogli? From taki sunny day. Sunny day tako turned into very grey. You see the clouds everywhere, very grey. Tako. Molim. They are calling me. Nema. Evo te trolim.
Dobro, kroz prozor. Idi tamo i uzmi kabel. Nemate neko svetlo ovdje? Nemam. Ništa ne. Dobro. Iđe now. Iđe to work, they ordered me. And Donna is on my place, tako. Pa ostavi ga tu, šta je problem? Polica.